dan diok ɔ yɛn kumɛ mɔ tia̱th thi̱n ɔ yɛ kumɛ mi gɔaa ɣän. Ɛ thia̱a̱ gaŋ wa ɣän banɛ cap dɛ jɛ. Banɛ mucni ɛ ɣɔk di jɛ nan diɔ̱k guanɛ rɔ ma̱r yɛ. Ëë gat ɛ kä yɛ gɔaa wä rɔ yuɔr wä luɔ̱n 30 diaal ëë kɔn ëë ta̱k gɔɔŋ wanɛ mi wä waŋ cä yɛ kä wä tet wä kap nhial. Kä jiök kɔ walɛ wä la yɛl wee dee ba i̱ moc mi ciɛk. Pen ɛmɔ kualɛ wä wa i̱ caŋ kä Facebook guɛc kɛ kɔn nɛy ti ŋuan ɛ wä nɛn ɛ yɛr ɛ kɛ kui̱ kä kui̱ kä nyärä pi̱i̱m kɛ. Dee yan yɛ but duth kɛ ko̱c mi ci wä piɛm kɛ rɔ̱diɛn ji̱ bän tiɛɛw ya duɔl lɔth ci ɛ nɛy ti gɔw. Go̱o̱r jɛ buk tɛɛdi cuɔ piɛm ɛ wanɛ mɔ. Thilɛ gua̱a̱m ɛ lueek ɛn kɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee lar wi̱i̱diɛn ɛ gɔaa dee kɛ lueek ɛn walɛ. Kä dui̱n dee lueek ni kɛ. Derɛ gɔaa ɛn ɣöö derɛ wä lɔcdun yɛn nyierä. Kɛ ŋa̱c ɣöö jɛ ɛn ɣöö bɛy lieth gan kɔn ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Tin diaal in kɔn mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Kä te gaat kɔn li̱th la bɛyɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee ruac thi̱n amäth. Kä go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee ruac kɛ ma̱c ci wäk kɛ yio̱o̱nä kɛ kä ni̱n da̱a̱r rɛw tëë wäk. Ca lat. Duundɛ ɣöö tɛm mi go̱o̱rɛ dee ma̱r kɔn thi̱n. Ta̱a̱ mi te kɔ Sudan go̱o̱rɛ ɣöö dee ma̱r mi tɔt. Ɛn panɛ jɛ kɛ yio̱o̱ mar ba yuɔk ŋa̱a̱ piny ni ɛ wäär kɛ cäŋ ɛ 25. Wä ŋa̱a̱ piny ni ɛ wäär ni bakä ɣɔaa ciɛ nɛy ti tekɛ ɣa̱dun dhɔr wä yɛ go̱l wä yɛ yan ŋɛn li̱w rɛy ka tuɔ̱m cäŋ ni gua̱a̱m mi wëë na cuɔ̱nä thilɛ gua̱a̱m mi wëë ŋä raar do̱o̱gɛ̈ɛ̈l do̱o̱gɛ̈ɛ̈l. Ca cuɔk ɛ go̱l ni bakä ɣɔaa ni kɛ thaat diɔ̱k. Yɛ pen mëë kuɛl ɛ baak kɛ run waŋ kuɛ yɛ put kä rɛy wec. Kä bɛ wi̱i̱ni ar ca juwä. Kä kac ti rɛ wi̱i̱ rɛ̈ɛ̈k. Ɛn arba wä ciɛ ɛn 42 kɛ 70 ɛ wäk ni 80 ɛ wäk rɛy Omdurman ɛmɔ kɛ liw. Wä ji̱ kɛn ɛ go̱o̱r yuɔth alä ram kac. Kä cuɔ pur kɛ kɛ ria̱th da̱a̱m bä kɛl wä kä wä yuɔr ɛ ji̱ rep. Cuɔ niɛn thi̱n ɛ thiaŋ ɛ jɛ but kɛ thi̱n pan. La mäth kɛ kɛ pi̱i̱ la tekɛ ti gaat kɛ yä ɛ ɣɔk ti nyɔŋ kɛ. Cɛ bɛy go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee mɛ tɔl lar thi̱n. Kɛ kɛn tin kɔn tɔ̱ŋ dee lɛ wä nyɔk rep ni kɔn rɛy kɛ tin kɔn in guɛcä kä South Sudan. Awɛl haja min dee lar yɛ kɛ duŋ wä la yɛl wee dee ci rɔal tuɔɔk. Duundɛ wä kɛn 30 ci jiɛndiɛn cɛ pay tuɔɔk la jiɛc kɛ nä wän. Ɛn ni tuk rɔw jiɛn tuk rɔɔdɛ ni dhɔr mɛ yual ɛn gui̱t wä nɛy kɛ rol ɛ wut yual ɛ Taban Dɛ̈ɛ̈ŋ kɛnɛ dɔr man jur cuɔk ɛ jiö banɛ wä rɛy. Ɛŋu ɛ go̱o̱r kɛ wä ba dhɔran gaŋ ma kula te ŋuɔ̱t ma ca läth dät ɛ kɛn ji̱ käny gat ɛ kek ni ɛn täämɛ ma näk kɛn. Wä rɔ muɔ̱cni ni ɣɔ̱k kɛn jal thiathi yɛ kɛn ɛmɛ. Lo̱k ɣöö lam kɛ jɛ ɣɔ̱k. Go̱o̱rɛ ni ɣöö mi yɛ ɛ tim mi bia jiɛn luaŋ ni rɔɔdu raarɛ mäth cia yɛ muɔc ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö mi wɛɛ muɔc ŋuɔ̱t bɛ yɛ thuk. Ɛn täämɛ yu tekɛ 30 diaal ti ŋuan ɛn gui̱t thilɛ thulthan mi dee thi̱n ci nɛy kɛ diaal wä rɛy. Ci ŋun ni kɔn raar ɣɔn ɛ wur mi yual a ri̱ŋ pa̱ta̱a̱y. Kɛ ɣän duŋ yɛn ɛmɛ ta̱a̱n thɔ̱ŋ ɛ bä mi ŋot ɛ mi go̱o̱r ŋä dee rɔ jɔl ɛ wä kä government go̱o̱r dee kulɛ wa̱a̱ kuäär. Kä wa̱a̱ thɔp thɔp bä mi thilɛ nɛy ti cuŋ jɔwdɛ. Kä dee ŋä ca̱a̱ŋ wanɔ thilɛ mi te thi̱n dee na wee wä. Cuɛ rɔ bɛ nyɔk cop rup kɔnä. Dhɔr ëë ci te baŋ ɛ Mayɔm ni cäŋ ëë gak kɛ naath thil ram cak ni kac raar kɛ kua̱r kɛ tëë te thi̱n kɛ ji̱ Mayɔm cɛ ta̱a̱diɛn kɛ ta̱a̱ mɔ tɛl lɔwɔ kuec kɛ thiath yi̱k kɛn ŋa̱ckɛ ni ko̱r. Ko̱r gua̱a̱k ëë tuɔɔk rɔɔdɛ thi̱n kɛ jɛn 2013 mëë wee tuɔɔkɛ cuɛ tuɔɔk kä cɛrkä kä riɛɛr. Jɛn gua̱a̱k ëë kɔc yua̱r mac nɛy tëë te thok cɛrkä kä cuɔk yua̱r mac cuɛ yo̱ ben kä ben wumäni mëë cop kä Bɛntiw. Mëë kun nɛy dee kɔn dee te rɛy kuarä lɛ ba raar wäk tha̱a̱ŋkiɛn tɛth kɛ rɛy cieŋ wä ti leek bäk ti ji̱ käny kä riŋ ti ti pek wee Mayɔmi. Mëë ca liŋ kɛ ji̱ Mayɔm lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa ɛ gɔaa ɛ gɔaa. Ca wee ci na gaak ɛ ja̱a̱ŋ yuɔth kɛ rɔ̱diɛn mäcnä la ɣöö dee kɛ wä dee mɔ te ja̱a̱ŋ ɔ dee wä jiɛɛkɛn cuɔk ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ko̱ kɛn thiathiin ti la̱t kɛ rɛy kaali ciek te rɛydiɛn. Ɣɔɔ mam ni kɛ kɛ ɣöö garɛ kä wiani kä ëë kä mi wac na gak kɛ ja̱a̱ŋä. Go̱r ɣöö dee ɣöö duŋ ja̱a̱n dee kɔ moc pek cakɛ jiö ci gak ni na kɛ ja̱a̱ŋ ɛ gaat tëë i̱ mal cop rɛydiɛn. Mɔ tɛ̈r kɛ nɛn ɛ nyieeny kɛ naath kä Bɛntiw wɔ tɛ̈r kɛ lo̱k kɛ ni bi̱i̱dan bi̱i̱ mɛ tekɛ Jɔthɛpɛ ɛ jɛn in lo̱kɛ. Ɛn ɣöö dee rɛ tekɛ bi̱i̱ kɔn bul ca go̱o̱r. Ɛ kɛn ji̱ Nubi̱n diaal in kɔn te rɛydan ɣɔw ɛnɛ ɛ yo̱ ram ɛ mac rɛy yo̱ nyɔk naŋ dueelɛ. Cu ko̱r ja̱a̱n ɛ cuɛ yo̱ riap. Cu ko̱r yo̱ te rɛy wä la ɛl wi̱cdɛ kɛ kɛn gua̱th ti ciek kɛn tɔ. Tɔ̱tɔ̱ mëë tuɔɔk thi̱n mëëdan cakɛ la mat kɛ naath. Nɛy tëë ci mat duŋädiɛn bi na ka̱c raar kɛ ji̱ guet. Cuɛ gua̱th tɔ diaal tɔ la jiɛc raan jiɛn du ci nɛɛku wä luäŋ kɛ muɔ̱c muk la̱a̱c ca ruacdu liŋ ɛ kɛn bi nyuur. Ka ruacdu liŋ ɛ kɛn bia däk piny yɛn ɛ kɛ. Cu peem ɛ yuɔp ɛ mam ni kɔn kɛ ɣöö gak na kɛ ja̱a̱ŋ ya kɔn lɛl kä ya kuäär raan juɔc raar kä te ŋut tëëdi. Cuɛ yuak kam ja̱a̱nä kɛnɛ nuäär kɛ nɛy ti lar kɛ jɛ ciɛ kam ja̱a̱nä kɛnɛ nuäär. Ko̱r yot te thi̱n nɛy ti te riöp ben te ti ti ka̱t duundiɛn taar ba kɛ cɔl kɛ ja̱a̱ŋ. Bi nɛy ti ca duundiɛn lat ba wee ɣa̱c ɛ nɛy ti kɛ nuäärä. Ɛ thiathɛ min wël jɛ rɛydan a jiɛn in kueckɛ nɛ latdɛ. Mɛ ci na jiɛn lɛ rämɛ cɛ te nɛy ti ŋuan inɛɛn ɛ gak thi̱n. Ciɛ guɛy kɛ jɛ ɛn gäthi ɛ Jinub cɛ rɔɔdɛ kɔa cɛ rɛ mi ci ɣakdan cɛ wä ben raar mɔ i̱ jiɛn ɛn 30 te ni lɛ rämɔ. Ciɛ jɛn kɛ ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci na pa jiɛɛn kɛ naath jiɛc kɛ nä wän. Kä kɔn ɛn ɣöö banɛ kɛ bɛl kɛ nɛy tin ci jiɛɛn. Thilɛ mi no̱ŋ kɔn dieen ni kɛ kueth dieen ni ŋu lɛl mi yäŋ dumä bɛl ɛ ji̱ bän tiɛw yɛn tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö bɛy kä ɣöö li̱w gaat kɔn. Thilɛ mi derɛ mɛ lil kɔn kɛ ɣöö nɛ jiɛc kɛ thil ram ca la̱r lärɛ kɛn. Ɛnɔ tekɛ ɛn wanɛ mɔ nɛɛnɔ kɛ kɛ ni ɛn pua̱nydi̱t ni tin ci duɔth ŋuɛ̈tni diaal. Ɛ ɣän la nɛɛnɛ thuɔɔrkiɛn gua̱thni tin tekɛ thi̱n kɔn rɔɔkiɛn kɛ way kɛ ay ɣöödiɛn. Kɛnɛ ni panɛ ni gua̱thni tin tekɛ cuŋni thi̱n kɛ payam ni tin nan kɛ kumɛ. Rua̱ŋ rua̱ŋ tin kɔn ni ca dee association gua̱thni tin nyuur kɛ thi̱n ɛn gul kɛ wee dee rɔ̱ go̱r kɛ biɛl biɛl rɛɛ kɛ pen kɛ kä wä kä thil ɣɔw thok bo̱o̱k ni ti la̱tkɛ ciɛ ɣɔw wee tik. Kuäär dhɔaar yɛ kä go̱o̱k mäni kueth yäl ni thilɛ mɛ kuɛthkɛ. Ram te yandɛ kɛɛl go̱o̱r ni mɛ derɛ bäär kiɛ derɛ nä. Ci nɛy tin kɔn ni ca dee association gua̱thni tekɛ thi̱n ca jiɛn ɣöö ba rɔ̱diɛn mat rɛy kɛ ɣöö naath ca kɛ thɔc thɔr wä gua̱thni tɔ tekɛ thi̱n tɔ. Yɛ cɛ ŋɔ̱ŋ ala wä guɛc jɛ ciɛ mi ci duundan cɛ pel kɛ ɣöö ci jiɛn ɛn a kua̱r lɛrä. Min lo̱kä min gak kɛ naath thi̱n ca kɔc la̱r kɔn ɛ wur mi yuarɛ duŋdi̱t media. Ɛn ɣöö täämɛ yɛn dumä tɛkɛ nɛy ti nya̱a̱c kɛ rɔ̱diɛn kɛ ji̱ bän tiɛw ɔɔr nɛy tɔ nɛy tin thiääk kɛ kɛ. Dee raa kui̱ latdä kä min latdä ni jɛ ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ cɛ tuɔɔk mi ŋa̱c yɛ latdɛ thil ram dee gaak kɛ ram ɔ. Kɛ ɣöö jiɛn in ci jiɛɛn kɛ nɛy ti kɔn ciɛ mɛ der mɛ bɛɛl ɛ naath ɣöö yiɛ wänɛ ɣɛ lam nɛ kiɛ lo̱kɛ ni ni ram mi dee kɛ kɛ. Dee yɛ bar nyaaŋ dee yɛ kumɛ kɛn wäkɛ kɛ rasmin kɛ nɛy ti ca rɔ rial lä kä ti go̱o̱rkɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö ba la̱a̱cdiɛn kɛ ba tëkdiɛn ba wä gɛr ɛ luɔthɔ. Ciɛn wä kueckɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö ni̱n te tuɔɔk in te thi̱n cɛ bi mɛ thuɔ̱k lo̱o̱ wanɛ kɔn diaal ɛn jɛn in kua go̱o̱r jɛ ci lia̱a̱dan bi thil bɛ thil i̱ cäŋ ɔ cɛ thil nuäär mi jäl ɛ cath cath rɛy Jinub Thudan. Ɛ jɛn cuɔ̱ŋ li̱ethdan ɛnɔ cuɛn ɣöö cikɛ jiɛɛn i̱ ca rɔ mat rɛy i̱ kɛ ɣöö cikɛ cuuc ma bi ɣɛl thilɛ mi no̱ŋ ɛ kɛ. Duundɛ ɣöö kɔn min dee go̱o̱ri ba bɛ la̱r kɔn ɛn täämɛ kɛ Facebook mi tɛn nɛy ti jiɛɛn cuɔrɛ ji̱ dhɔaar ɛmɔ diaal cuɔrɛ kɛ la jaak kä kuɛth kä guäth kɛl. Ɛn in moc kɔn wuɔ̱ɔ̱k ɛmɛ cärkɛ ɛnɔ. Ko̱kɛ ji̱ dhɔaar ɛmɔ diaal ɛmɛ ka̱m mat ɛ kɛn. Ji̱ Mayɔm mäni mi la kueth nɛ kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ka̱c ɛ mat. Ɛ yiɛ dhɔr mi ci jiɛɛn mäni nɛy tin ŋot ji̱ kɛ nyuur ɛ dhɔr in cɔal ɛ lɔŋ cuk kiɛ dhɔr in cɔal ɛ dirɛ mi kä ji̱ kɛ ni yiëëth kɛ government. Ciɛ ɣöö nɛnɛ kɛnɛ ɛ ci ka ja̱a̱ŋ. Mi diɛn ɛ kɛ bapɛ nɛy tɔ diaal ɔ muɔth thuɔl tin te rɛydiɛn mɔ carkɛ kɛn guɛy kɛ kɛn ɔ. Banɛ kuɛth ni ram mɔ canɛ ŋa̱c ci jiɛɛn ɔ a jɛn banɛ te kui̱dɛ mɔ canɛ community kɛɛliw canɛ bi bap mi bi ɣɔw tɛɛr rɔal. Ko̱ kɛn jäl ti ja̱l kɛ kɛ government kɛ jäl buath ti ca la ma̱r kɛ naath. Pek kä ɣöö i̱ rɔɔdu jiɛ gua̱a̱th mi luaŋ rɔ raar kɛ jɛ bi wä. Ɛ ɣeel mi wa yɛ wä kueth yɛn nɛy tin kɔn in tia̱a̱ nyuur ɛn wanɛ mɔ kɛɛl kɛ kɛn nɛy tɔ̱ kä gaat dhɔaarun ɛ tɔ̱. Bɛ puɔ̱nydun bo̱r kɛ ɣöö ka̱c ɛ ma̱r yɛ kɛn ɛ ɣöö kɔn ɛ wakɔ nä. Moc ɛ kɔn rɔal kä Facebook ca la̱r kɔn ɛ duŋdi̱t media cäŋ i̱ kä nyɔakä jɛ kɛ lär yɛn te ri yɛn ji̱ ciëënda. Kua ram mi ci thok ɛ pɛth kɛ ɣöö bi wä bɛl, bi wä bɛl mi wee wi̱c ji̱ wä gäi bi biɛt. Ma bi ɣɛl cɛ lia̱a̱ kan kɔn cɛ käp cuɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ ca kä bɛl ɛn ji̱ bän tiɛw yiëë ka̱c raar kɛn diaal kueth kɛ kɛn ni kua̱r bɔk ni tin ji̱ jiɛɛn kɛ cam jiɛc ca ŋɔak kui̱c ɛ kɛn ca lia̱a̱ nuäärä bay te ŋut di thilɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ mɛ bɛ mɛ no̱ŋ kɔn yaŋ ni kɛl. Kuanɛ ɣöö banɛ lɛ kiit bɛ yiëë mi yakä pual bi lɔcdan bɛ lɛ yiëë tɛɛk ɛ a̱th cuɔyɛ. Cɛ la ɣöö te mi gɛɛrɛ lia̱a̱ nuäärä cɛ rɔ bi gɛɛr kä cɛ bi cuɔ̱ŋ. Ɛnɔ cikɛ wä ɣän yɛn nɛy tëë kɔn tëë te rɛy ni mëë ŋot dee mi tekɛ thi̱n kä ci lia̱a̱ nuäärä cɛ rɔɔdɛ gɛɛr. Biɛ gɛɛr yɛn nɛy tin ŋot raar cärä kɛ mɔ tɛkɛ nɛy ta̱a̱ ŋot raar ɔ nɛy ni kɔn te te riɛn kɛ mäc palä nɛy dee jäl ɛ cuän cuän kɛ pua̱nykiɛn kɛ lam ni ti ya dɛy ni rɔ̱diɛn ɛ yakɔ government join. Kɛ ŋuɛ̈nä tin la ŋa̱a̱thä ɣän ɣöö kɛnɛ thi̱n kɛnɛ cuŋä piny ruɔ̱p wanɛ mɔ ŋa̱cɛ kɛ gua̱thni tin tekɛ cuŋä thi̱n. Ti tɔ̱ kɛ nɛy tin kɔn in ŋa̱ckɛ jiääk, ŋa̱ckɛ jiääk ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Ca gaat manäkiɛn nä, ca gaatkiɛn nä. Jɛ raan kɛɛl kɛ raan ɛ wa̱lɛ kɛ run waam bɛ thil. Kɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ bɛc ji̱ nuɔ̱ɔ̱p tin carɔ dee mɛ mat rɛc. Duŋ pek kɔn nɛy ti da̱k nyuur jäl wä thiam thiam pek gua̱a̱m ɛ ya wä kuändä wä jiëë thi̱n ɛ cuɔrɛ wi̱cun la ba̱a̱ kɛ kɔ. Mi raan wä yɛ lɛp wun tiath pek ni ɣen puɔ̱nydɛ ram ɔ cuɔrɛ family mɔ cuɔrɛ jakä kä kueth ɛ jɛ. Bɛ kɔn moc rɔal kä bɛ dhɔran bɛ jakä ŋa̱r ɛ jɛ ŋa̱r. Bëlɛ, bëlɛ, lakin bɛlɛ ni puɔ̱ny nɛn tin ji̱ jiɛɛn cuɔrɛ bɛl yɛn family köön jäl cakɛ mat. Kä cäŋ ca kä mat kɛ nɛy diaal in kɔn in tekɛ thulthä mi raan gua̱a̱thdɛ mi wëë thi̱n mi cɛ jiɛ cɛ la go̱o̱rɛ ɛn ɣöö lueek kɛ jɛ. Mɔ ca car ɛ kɛn tëëkɛ kä mɔ, mɔ ca päl ɛ gaat tëë ci li̱w kä dɔk ruëëc ɔ, ɛ jäŋäcnɛ kɛn kɛ Kuoth wec Nuäärä. Biɛl ɛ wä jieenä kɛn ɛnɔ ba jiääk kɛn ɛ ba wä ciɛny wä ciɛny, ba wä ciɛny ɛ kɛn. Ɛn lo̱wä ni ko̱run mi kueth rɔ̱dun kɛ jɛ. Ɛn ɣöö cäŋ ca kä bɛl, thilɛ mi derɛ mɛ no̱ŋ kɔn. Ŋot dee mɛ niɛn thothec ci nɛ tekɛ thi̱n. Mëë la kueth rɛ kɛn mëë nɛy dee la jiɛc nɛ wal dee yi wä rɛc. Ca kɔn no̱ŋ ŋu kɛn. Ŋot dee mɛ wäk naath mäni yom ɛ lel ɛmɛ wä na rɛy bä. Bi jiɛɛn ɛ luɔ̱thä banɛ guɛc lɛɛr, banɛ cɛ nam, banɛ kueth bä teti. Ŋot dee kɛ mäk run wa mi nɛy ti kɔ̱kiɛn ba rɔ nyɔk jiɛɛn. Ɛn ɣöö banɛ kɛ bɛl lä kiɛ banɛ kɛ lɛ di̱n ɛmɔ cä kacdiɛn raar cä kɛ bi mɛ käp cuɔ̱ŋ ɛ nɛy tëë ca lar ɛ Kuoth ɛ nɛy naath cä kɛ guic bi thul kɛ jiääk kamɔ bɛ kɛ jiääk ni ɛn kam ɛmɔ cä rɛ kɛ mɔ nɛn ɛ kɛ mɔ ɛn tätdi. Kɛ nɛy tin ci wä rɛy tëkdiɛn lɛl ɛ ŋuan ɛ ta̱a̱diɛn raar. Gat col bɛ jiɛ jäl ɛ thiam thiam rɛ Jubɛ kɛ lɛl, "Can you do it? Can you do it? Can you do it?" Ni wee rawi kuɛrɛ wedi. Jɛn cɛ dee lat ɛn ɣöö dee nɛ kɔn nä. Kuɛ bär. Ɣän i̱ wëë lɛ gaŋ ni wi̱i̱ bä wä bär tɔp wɛ duay dee wä riey dee wä bar. Kɛ nɛy tëë yi wä rɛy bä kɛ nhiam tëë ca luäŋ a pëël ɛn nath kɔaŋ col tëë yi cuɔp rɛɛk tëë yi wä nyuur ɛn wani. Ɛn ko̱r yɛn kɛ government thil kɛ kam. Ko̱mi tekɛ taak ker mëëdan kir mal wä. Ku lo̱ wee wa̱a̱ ɛ wa̱a̱ la̱r go̱r ba ji̱ jiöth thok go̱o̱ŋ kä mëë yɛn ɣɔw pal da̱k ni mëë. Ɛ lëŋ mi di̱t bä jiɛ nyuur ji̱n wanɛ mɔ thil ɛmɛ kam ɣɔ ji̱. Bi guiy yɛn kel mi ji̱ thok ɛ tööl thil ram mi wä ji̱ duɔ̱ɔ̱r wanɛ. Wee wi̱i̱ wä gäi bi jiɛn yua̱r ma yɛ kɛ ɛn ji̱ Nathɛr ca ko̱r tuɔɔn ɛ ni̱n ti da̱a̱r rɛw ti. Kä yiëëth ni pa̱ny yɛn kɛ government. Kɛ nɛy ni tekä government kärɔɔdiɛn cäŋ duŋ mi dee ɣɔw lo̱k rɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö cak ji̱ ɣa̱c ɣöö ni ben thi̱n. A cak cäp in ji̱ kumɛ kärɔ̱ bäm pek i̱ ca ram mɔ raan i̱ wɛɛn mi te däk kä kuan kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ nuäärä dee kɛ cuuc mat wa̱a̱ thilɛ mi dee ka̱mkɛ dee kɛ li̱w wee buɔth dee ŋu lɛl ɛ kɛn. Ciɛ ruac mi go̱o̱rä South Sudan government ɛn nɔmɔ. Go̱o̱r ni ɣöö dee nɛy yual nuäärä dee kɛ thuɔ̱k ram mi te däk kä bɛɛl wä mi bäri jɛ tup ni käk jiɛɛr kɛ pa̱ny wiɛ tɛɛth raan i̱ wɛɛn mi däk kuän. Nɛy kɛ wee riääth wä nɛy kɛ puɔ̱t. Kun a la riŋ raar wä na la wä jiök kɛn ɛ ɣac ɣöö ni bär raan. Kɛ go̱r kɛ wä ba iwäk ɛ nɛy ti la nyiethkɛ. Bi wian kuändɛ bɛ kap cuɔ̱ŋ. Mi luni wä tɔ̱tɔ̱ kɛ ti yɛn kɔn nɛy diaal in ŋuɔ̱n ɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛ kɔn banɛ palä lɔcdan piny. Canɛ bi ka̱n kɛ gak thilɛ mi bä nuŋ kɔn banɛ ka̱n kɛ bëëlädiɛn thilɛ mi bäk. Biɛ jiɛn ɛ kɛn ɛ gɔɔydɛ kɛ wä kɛ nɛy ti ni wä ca rɔ wä nyuany cua̱t yɛ gaat tut dɛɛl. Tëë guɛc kɛ babur ɛ kɛn kɛ kuöthi. Wɛ ku bɛ guic ɛ kɛn dee cuŋ ɛ thok ɣa̱a̱ ŋa̱a̱th puɔt puɔt ca wä mac rɔɔpɛ ma̱a̱ŋ kuan i̱ ŋuan i̱ dee dhɔ ria̱a̱c naŋ kä ni̱n tätdi. Ëë tɛ gua̱a̱m ɛ naŋ kä thi̱n naŋ kɛn ɛ wi̱i̱ kiɛɛr buth dhaak ɛ la cuan kɛn ɛ babur wɛ bɛ guic ɛ kɛn wi̱i̱ yiëër. Ëë ma tɛ kuën mi wa puɔ̱t wä rɔ̱diɛn yo̱o̱ kual kɛ wi̱c ko̱th ɛ nɛn ɛ tɛkɛ cɔt cɔt babur mi nan in la te piny. Wä rɔ̱diɛn wä kual thi̱n wä wä nyuur thi̱n guɛc kɛ yut ɛ car kɛɛl kɛ thändɛl thändɛl babur in kɔn. Wä wä nyuur thi̱n wä biɛn ɛ biɛtdiɛn wä riey cɔn wä ŋɔak ɛ diaal thɔrɛ. Ka̱a̱ŋdä Kuoth wä babur do̱r wä wä. Wä duɔth ɛn wi̱c cua̱a̱t ɛn wanɔ wä kulɛ wä puɔt puɔt ɛ mac rɔ ma ka̱n rɔ nyuany cua̱a̱t. Nɛy ni kɔn i̱ ca rɔ̱diɛn nyuany cua̱a̱t jiäkä jɛ kɛn näk ɛ gɔɔydɛ te ti pa̱nyɛ ca kui̱c ɛ ɣöö leŋ wut te thi̱n ɔ. Mi luni ɣöö banɛ bɛl banɛ ŋu lɛl cä kɔn bi no̱ŋ duɔ̱ɔ̱r muɔ̱c ni rɔ gak gak ni lɔrä. Ɛ wänä kɔn länä kɔn in kɔn in den ɛ lɛt ci pee mɛ jiɛɛn nɛy tɔ ken ɛ jiɛɛn tɔ banɛ guɛc ni kɛ lɛɛrɛ leŋ wä la̱t kɛ kɛn ɔ. Bikɛ wä banɛ kɛ bɛl bikɛ luny jɔw banɛ kɛ bɛl. Ɛn a yiëë ku cop rɛy mɔ lɛl ɛ ŋuan ta̱a̱ diɛɛr raar kä ca wee mi ti̱i̱ raar cä gɔaa kä mi ti̱i̱ rɛy cä gɔaa. Kɛ nɛy ni te rɛy jiɛɛk kɛ kɛ kä nɛy ni te raar jiɛɛk kɛ kɛ bä. Mi wi̱c bi bo̱r raar bi wä dee gɔaa ni wä rɛy mi cuɔp rɛy bi wä dee gɔaa ni wä ta̱a̱ raar. A jɛn ta̱a̱ min ta̱nɛ thi̱n mäni wä i̱ Kuoth kɔn loc. Rɔ ala mɔm mɛ cɛ tɛɛr ram mi ci ka̱c raar jiöni yɛ cuɔnɛ family ni cuɔnɛ kɛ bap. Pienɛ pua̱ny nɛɛnɛ ti kɔn banɛ kulɛ gui̱c ni ram mɔ ŋɛ̈ny ɔ mɔ jɛn ni ca raandä kuɛth ɔ banɛ yo̱ di̱el kɛ jɛ ram mɔ. Cuɛ bap dhɔaar thilɛ mɛ markɛ. Bul canɛ kɛ lɔth cɛ tɛ ruac mi gɔaa mi a lar ɛ wur mi di̱i̱t mi yual ma kuäär gal wa wu piɛw ma inɛn ya nyɔɔth dhɛ kɛ ruum wanɛ mɔnä. Cɛ kulɛ wee yɛn ji̱ ciëënda. Tɛmɛ nɛn nɛn ni nɛy ni kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ ciakɔ nɛn wä nɛy ta̱wä kɛɛl kɛ yɛn. Täämɛ lo̱o̱n ni ɛn a tɔɔr a yi̱ dee dueer a bia rɛ moc kɛ kɛn ni yɛn diaal dua̱cɛ kɔ. Cɛ wee nɔmɔ gaarɛ cɛ kɔn bi no̱o̱ŋ duɔ̱ɔ̱r kɛ kɔn nɛy dee kɔn ni tuɔk ɛ wä ba ko̱r to̱ ta̱wä ni thi̱n wä dhubat yek ɛn di kakɔ wä. Ken kui̱ kui̱ ni kɔn diaal kul raan cɛ gua̱a̱th riɛ ŋa̱a̱thin yɛ ŋa̱a̱thin. Ɛnɔmɔ ciɛ mi banɛ bɛɛl ji̱ ma yɔam diaal mi dee lo̱n ni gat bulä mi tek mi yɛ lar bia wec i̱ ka jaak. Riet ɛmɛ wä yɛ käp ɛ kum ŋa̱c jɛ ɛn ɣöö tuɔɔkɛ. Mi luni ɣöö kɔn diaal. Ram mɔ kɛ thuthuëë cindɛ min ci jiääk kä jɛ Ca mat kɛnɛ kɛnɛ itɔ. Bul duŋ mi kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ dee jiɛɛn mi dee kɛ la but kɛ jiɛɛn mi dee a wä ni Warap kiɛ dee ji̱ Warap dee kɛ ben kä kɛ. Ŋot dee mi ŋa̱ckɛ rɔ̱diɛn ɛ wä kɛ nuäärä. Tɔ̱tɔ̱ mi canɛ raan nɛn cɛ jiɛɛn. Dee nɛ ka̱c raar yɛ ɣän mɛ ta̱a̱ ɣɛn Facebook ɛ cäŋ ɛ wee kueth ɣän nɛy diaal kɔn täämɛ ciaŋ dee mɛ ni̱n tɛ gat Bul mɛ jiöŋ ɣän ɛ lat imɔ ciɛ jɛn. Kɛ cä Bul cä kɛ go̱o̱r kɛn diaal. Ɛmɔ cä lo̱k kɛ Tut Kɛ̈ɛ̈u ɔ. Ɛmɔ cä lo̱k kɛ Ŋuɛn Many Tuil ɔ. Ɛmɔ cä lo̱k kɛ ŋa̱ ɔ. Ɛmɔ cä lo̱k kɛ Ba Piny ɔ. Ɛmɔ cä lo̱k kɛ ram kɛl mɛ muthul mɛ guɛc yɛ tɛk ɛ tet yɛ ta̱a̱ mi te Riek Bim Tɔp ɔ. Dee yɛ cuɔ̱ŋ jɛ kä thil ram dee ŋä jiök i̱. Kɛ ben cuɔ̱ŋ jɛ kɛ kuäär mat kɔ kɔn diaal kɔn ji̱ wala ɛl wecdɛ mɛ tɛ puɔ̱nydɛ bɛ dhil kɛ jiöön nɔmɔ lät imɔ cɛ gɔaa. Kä dak ram mi dee ŋä jiöön ŋun lat i̱ jɛ mɔ kɛ ben lat yɛ ɛ lat mɛ bɛ wä lɔcdɛ kä bɛ wä lɔc nɛnɛ ti liɛŋ kɛ jɛ kɛn. Ɛ ɣöö bap nɛ family ɛn ɣöö bap nɛ dhɔr bap nɛ ji̱ dhɔaar mɔ kɛ nɛy ti ciɛ wä jiɛk jiɛk kɛ kɔn kɛ Facebook kɛ jiɛn moc kɔn kɛ gagaŋ nɛn täämɛ. Duŋ kuɛ la ɣän cä dee gak kɛ naath kɛ ɣöö ŋa̱c jiɛn ɣöö ɣɔw kärɛ na cak kɛɛl tɛ ram mi la ruac jɔw kɛ ram mi la ruac nhiam. Mi wee thiec yɛ bä ram mi biɛ jiɛ thilɛ mi luɔtdɛ kɛ kɛn nɛy tɔ. Cɛ rɛ mi lo̱w ni niɛn duŋ nɛɛni tin ci jiɛɛn nhɔk ni ɣöö kɛ nuäärä dee kɛ jal kɛɛl. Lakin cɛ lat in lat in jɛ cɛ lat jɔw. Ca wä lo̱w nɛy tin li̱ŋ tin mat kɛ dhɔr kɛɛl kɛ ram mɔ ca ci jiɛɛn rɛydiɛn. Na nuŋ rualä cɛ mat kɛ Duŋdi̱t Media kɛ luiɛ yɛ lueek ni kɔn cäŋ i̱ jɛn in nyɔak kɛ nuŋ kɔn ɣöö ci nyieny ni kɔn riɛkdan ŋot dɛmɛ wëë kɛ wä nhiam. Min dɔ̱diɛn diɛɛr nyɔak wä thi̱n. Ɛ dhɔr nan cual ɛ yio̱o̱t cärɛ mi canɛ thuk kɛ liŋ. Duundɛ ɣöö cuɔyɛ guic cärɛ mi ka̱c lar ɛ gɔaa ɛ lar kɛ ciëëdan ɛ ciɛn pa̱a̱r do̱l ɛ ciɛn jɛn ɛnɔmɔ. Ɛ ku tëëdi pa̱a̱r kɛ yɛ jiäk rɔ ram ci wak nhiam ram mi ci wak däär. Kä lɛɛc rɔ̱dun ɛ ciɛ kun wä jɔw bi ba̱r ba̱r kun wä nhiam bi wëër ɛ kulɛ luŋ. Näk in ca näk ni Gaawäär kä yio̱o̱t. Bɛydɛ kɛ ɣä guey in guɛy in jɛ pär ni näk in näk ni Gatluak Majiök mëë waŋ kɛ ni jɛ duëël kä wä la ɛl wecdɛ. Täämɛ wä banɛ te confuse cɛ kɔc lat mëëdan ɛn ɣöö confuse cɛ nɛmɛ te rɛydan bɛ kɔn tɛm kɔn nuäärä mɛ canɛ mi̱i̱r thi̱n. Confusion tëŋ bɛ tɛŋ ni kɔn kɛ ɣöö nɛn kɔn nɛ kɔn tekɛ pek mi. Ɛ ɣöö kɛ nɛy rɔ tëŋ pek mi tɔ̱ thil kɛ cɔc canɛ ŋäc. Mi ci buɔth yɛn ɛ nyäär puɔ̱n ma kuëëk ɛ kɔn. Mi wëë ɣä tɛk gatdan kɛl mi liɛŋnɛ jɔthdɛ wanɛ jiök kɔn ni kuɛ ben. Banɛ dhil wäkä jɛ. Banɛ wäkä jɛ kɛnɛ wanɛ kɛ jɛ mɔ thilɛ power wa kɔn näk ni tëëdɛ. Kä thilɛ mi lärɛ kä kɔn. Kɛnɛ nɛn. Täämɛ ji̱ yuör kɛ kä ni̱n tëë wäk ca kɛ näk nɛy ti cuɔp kɛ jiɛn naan diɔ̱k. Ti cu kään nɛ bä däk rɛydiɛn ɛ luɔth ɛ te nyuur ɛ guäth kɛl. Ɣän i̱ cia liŋ ɛ gɔaa. Ken a kulɛ ruac thi̱n yan a baap ni jɛ. Min kualɛ nhɔk ni ɣöö ben bɛ lieny jɛ tɛ thuk ti ruac thi̱n kɔn nɛy dee kɔn ti nakä kɛ ɛ ma päth in te wani. Kɛnɛ wut yual ɛ biɛl wi̱i̱ in käp in dhɔr mëë la wä gaa jiec in käp division in te rɛy gan wäär kä yio̱o̱t. Ko̱r ëë nhiam mëë ca na juɔc raar thi̱n ëë yi te ko̱r ëë ya wä tɛɛrɛ kä waw Culuk ci naar ɛ bar naar riŋ rɛy ruɔ̱pnä. Mëë ɣöö kɔ̱a̱c ya ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ i̱ garä jiɛɛn i̱ nɛy tëë wä ni rɛy lɔɔkä i̱ wä rɛy lɔɔkä i̱ rɛy mi wec kɔ̱a̱c. Ci ma päth cɛ na cɔl. Rɛ moc ma karpun kä nööbä nɛy tin kɔn in jiɛc rɛy rɛ̈ɛ̈n ɛn ɛ ji̱ marä kiɛn in kɔn la wä ja̱l wi̱i̱ kiɛɛr ca kä nööbä kɛn garä. Wun ɛ ɣɔw cɛ gɔaa. La̱rä nɛy diaal ti ca rɔ̱diɛn bar tɔ̱ kä luny jɔw kä luny rɛy wec. Ɛ kä bäk ba ciötkiɛn bɛ gɔ̱r. Ɛ kä bäk ba kä bɛ moc kɛ kuän. Ɛ kä bäk. Liŋ nänä jɛ kɛ naath ɛn thɔ̱ŋ ɛmɔ cam kɛ ni muɔ̱ny muɔ̱ny thilɛ mi gɔaa cam kɛ ni käc kɛ ni yiël i̱ tuɔl bɛ ca bi lɛ jiɛ. Gaat kɛ but tenɛ thilɛ jiath kä dɔwdɛ cam. Na luny jɔw mam mam ɛ ya ŋa̱c ɛ ɣöö tɛn nɛy di ben wä bɛ gua̱th ni ma karpundiɛn ciöörkɛ. Bia kɛ thoŋ nuäärä bia ba ciötkun bɛ gɔ̱r. Ci wec te kuän ki ɣɔw te mal. Ɛ guɛ̈r ɛ bar ɛ yɛn ɛ ba ɛ jiöt iŋa. Luɔ̱nyɛ jɔw ɛ ram ɛ bäk ni guäth nyuurädɛ. Bia bɛ nyuur ba kuankun da̱kä ba ciötkun gɔ̱r. Ci nɛy dee kɔn nɛy wä kɛn diaal a rɔ̱diɛn lim yɛ ben ŋa̱r yɛ ben rɛy wec. Cakɛ bi la̱th nyuur wi̱i̱ ma thuuri mɛ te thi̱n. Kä ɣer ya̱a̱ŋ ca ja̱c ɛ kɛn kiɛn pa yam ɛ thiääk kɛ jɛn peen put naath kɛ jämä. Naath la̱th nyuur wi̱i̱ ma thuuri ti la̱th nyuur rɛy duëël mi päny. Ci naath cop nä kɛ jɛn naan diɔ̱k. Wi̱cdɛ bä däk. Nɛy na cop ni jɛ na̱a̱n diɔ̱k wi̱i̱ bä däk ya ku guiy yiëë guiy liɔm liɔm ya nɛn thil ram mi bäk nyuɔ̱ɔ̱r ɛ pälɛ rɔ piny. Kɛ ɣöö ba ciötkun gɔ̱r. Ina ka̱c rɛydiɛn ya tin tɔ̱ wunä kiɛn nɛn rɛydiɛn ya yian. Ci nɛy di la kään ɛn gua̱a̱k ɛmɔ do̱r ɛmɔ ci kään nɛy da̱r rɛw thi̱n. Ci kään ɛ cieŋ mi ya gatdä bär ci puɔ̱nydɛ kac riɛm. Kɛnɛ dɔaaŋ mi ci jiɛɛn rɛydiɛn mɛ jiök kɛ garɛ kua̱m mɛ tɔt ma wanɛ mɛ kua̱n naŋ cuun ɛmɛ yiëë go̱rɛ wä dɔɔrɛ. Jɛ naŋ raar a jiök naŋɛ. Ɛn ni ɛn in kuɛlɛ wee cuɔp ɛn ni wi̱c kac kɛ ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ na näk kɛɛl. Cäŋ ni ɛn gat kärɛ thurwal ɛ ka̱m raar. Cuɔkä na pen kä gup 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 gup. Cuɔkä näk kä dɔnyɛ kä ti tɔni ti dɔnyɛ kä kɛ wa̱r kä ŋuɔ̱k kɛ tha̱a̱ŋkiɛn. Nɛnɛ näk kɛ, nɛnɛ näk kɛ nɛ dan ya ciɛɛr kä kueynɛ bariɛn. Tɛkɛ bidio diɛn mɛ dee luäŋ a ciɛɛr kä Facebook ma wanɛ mɔ täämɛ ya ciɛɛr. Mi wen nɛni jɛ kɛ nɛy tin ca rɔ bat. Kukɛ lɛ kiit guɛykɛ kä lɛɛr kiëpkɛ. Bɛy ɛ leny ɛ tɔ diaal ɔ kɛ bɛy. Wuɔ̱rä wuur kɛ kɛ min kualɛ gui̱cnɛ kä lɛɛr. Tëë ti̱ti̱ kä tëë ti kä dɔny ŋä ti̱ti̱ kä ciöp ti tɔnä kiɛn ti dɔny ŋä kɛ bunä. Muɔc kɛ pa̱cäku. Ku kän ɛ ciɛ di̱i̱t ɔ. Tha̱a̱ŋ nɛn diaal ëë kɔn ëë thi̱n ɛ wanɛ ɣöö li̱w nɛy ti jiɛn naan diɔ̱k ti ci cop ɛn guɛth ɛ kɛl. Ku nɛy da̱ŋ bädäk ku kään wä rɔ̱diɛn bar ti ci mac mal wëë kä kɛ ken ɛ cop ti nyuur nɔnɛ nɛnɛ wä rɔ̱diɛn bar. Ëë nɛy jiɛn naan diɔ̱k ti ɣä duɔth. Ca ku lɛ bɛ lat ɛ nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl nɛy ti ŋuan kɔn ɛ yan nɛn. Mɔ jɛn ta̱a̱dɛ ɛ jɛn wä la ŋa̱cnɛ jɛ government la latdɛ nyin kɛ cäŋ ca nɛy ti kuɔ̱rnä bɛ kɛ lar ɛ nɛy da̱ŋ wäl. Canɛ dee ruac thi̱n kɔn nɛy ti ŋa̱cnɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö nɛmɛ tɛɛdi. Banɛ ŋa̱cnɛ kä nɛy tin kɔn ca la̱t kɔn ɛ kɛn kɛ jiööth ɛn ɣöö ci nɛy ti ciek kɛn tɔ̱ cikɛ li̱w. Confusion mi te rɛy nɛɛnɛ kɔn. Ɛ confusion mi di̱i̱t kɛ ɣöö nɛɛnɛ nɛ kɔn te pek mi. Kä ruac kɔ kä Facebook cɛ lɔcda lɛ̈ɛ̈n thi̱n ga̱rɛ. Wunä tɔ̱ te wanɛ thi̱n tɔ̱ ba kɔn naŋ rik kɛ kɛn. Ŋua̱n ɣöö banɛ li̱w kɛ buɔth kä ɣöö banɛ wä li̱w. Gua̱a̱th mi na̱k kɛ kɔn ca kɔn yɛn kä piny ciɛ det kiɛ ɣɔ̱k. Kɛ ɣöö ci buɔth ɛ nhɔk lɛpɛ ŋä ji̱th naan liɛŋ kɛn ruacdɛ. Cɛ ruac nɛn ti ruac kä Facebook ti cɛ liɛŋ. Run wa mi ma̱cdan bɛ wa ɣɛɛr. Ci duɔ̱ɔ̱r ku ben mëë ci na ku wee wä kä tak i̱ gatdɛ kua na thiec kɛ nɛy tin kɔn in ca na näk kɛn tekɛ ŋuanɔ. Täämɛ min kualɛ nhɔk ɛn ɣöö bä ciɛɛr kɛɛl kɛ yɛ ɣöö ga̱a̱c kɛ jɛ. Jɔth nhiam ca wee nɛnɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë Law Ja̱a̱ŋ bä liet tëë ca nɛɛkiɛn tëë ca kä dua̱c mac kɛ kɛn tin kɔn ni bäk tëë ba ɛn ko̱r ɛmɔ cärɛ ɣɛ tɛr. Ani näk gaat ti cär kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ tɛr. Tɛr mi ŋa̱cnɛ nɛy tin kɔn la jiɛc ni ciaŋ kɛn peec ɣɔ̱ɔ̱k. Jäl kɛ ɣä bieyni lɔam jɛ tha̱a̱ŋ yɛn kɛ ka̱kä ni bi raan jɛ tɛ thar ka̱kä bi tha̱a̱ŋ yɛn jɛ jäl kɛ ɣä muɔl kiɛ ŋuɛnä. Nɛy ti tekɛ ɣä ka̱kä ni tekɛ ɣä bun ni tekɛ ɣä mäc kumɛ tekɛ ni RPG ni tekɛ ɣä PK ni. Kɛ nɛy ti nak naath kɛn ti tɔ kualɛ wee tɔ ji̱ tɛ̈r. Bia jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyoth la jɔɔc ɛ thok nath. Cua käth kɛl ɛn ya wek ɛ ja̱a̱ŋ ba liɛt tin kɔn in thiääk kɛ yio̱o̱t kɛ kɛn tin ci ben kɛ ɣöö tekɛ ɣɛ tɛr mi ci kɔn jiɛɛn ɛ run ɛ tëë wäk mɛ ca näk ni kɛ Gaawäär. Cua käth kɛl. Cu ra̱t diɛw täämɛ a dhil yuɛ jɔth bɛ nyɔk jäkä raar yɛ wek ɛ nɛy tin kɔn in ca näk tin ci ben i̱ ya na bɛ näk kɛ tɛ̈t. Tɛ̈t tëë kɔn tëë i̱ Makuac Tut mëë jiɛɛn wal mäc. Cɛ dhɔt tɛ̈t cɛ wä dee tɛk ɛ family ni ti yɛ nɛɛkiɛn nä. Kɛn tin ci ben i̱ ca na bɛ dua̱c mac kɛ kɛn. Nɔmɔ liɛŋɛ jɛ. Kuɔm Facebook ɛn mɛ te nɛy thi̱n 24 thaa amäni ɛn in ya cɔl radio tamathi ci nɛy päl wä. Mɛ yɛn ta̱a̱ ruac mɛ yiëë ŋu ben wä dhil ɛ guöör mɛ te ram yiëë jiɛp ɛ jiɔ cier yɛ ɣä. Kɛ bä rɔɔdɛ bɛ liɛŋ tin kɔn la̱r kɛ kɛ thok jalap ni thi̱n. Ci ɣä wee tɛ̈t tëë kɔn ɛ anɛɛkiɛn nä Makuac Tut kɛ kɛn tin ci ben ɛ ana bɛ näk kɛ yio̱o̱t. Bäkɛ gua̱a̱kdiɛn. Kä mi bäkɛ bä ruac nɛ karpon ɔ kä kumɛ jɛn ani kä ma päth tɛɛr rɛy wec. Ruac kɛ ni thok nuäärä. Kua ka̱kä ni lɛ bä jiɛni. Tɛ̈t dee kɛ ben dee pom ba̱ny piny dee kɛ jiɛn dee na wä nä kɛ yio̱o̱t kɛ gua̱a̱kdiɛn wä kɛ gua̱a̱k i̱. Ken kumɛ guic ɛn ŋu. Kɛn kɛn ni te ni ken pom ni ɛ wan inan te pa̱a̱r rɔm tɛ ni ɛ wanɔ. Mä dee na jiɛn dee kɛ pal wä dee kɛ cop ni kɛ yio̱o̱t. Mi luni ɣöö jɛn kumɛ ɛn inäk naath kuɛl ɛ go̱r ɣöö ba wä lɛ ba wee ɛ duc caapnä. Bia rɔ̱dun moc thi̱n ji̱ ram mi ciɛ liŋ ɣɔn ɣöö nɛ cärkɛ nɔ tuɔɔk. Ɛ lia̱a̱ mi jiääk. Nɔmɔ ɛ käth rɛwdɛ min go̱o̱rɛ ɣöö banɛ ji̱th kɔn pal piny thi̱n, banɛ ruac thi̱n, banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lia̱a̱ ya läŋni ji̱ yio̱o̱t ɛ näk mi jiääk. Mi luni ɣöö ji̱ ram mi wäk ɔ. Kɔc wänä gaarä kä cuɔ ji̱ yio̱o̱t bɛ näk. Ɛ mal yɛn ɛ wanädiɛn. Kɔc wä ni ɛn gat tëë nɛɛn ɛ dho̱o̱k dho̱o̱k dee kɔn ɛ a rɔ moc lam ni ɣän tëë wä kɛ kɛn tëë kɛn ɛ go̱r ɣän ɛ mal kä ɣän nuäärä ɣän ɛ dee kɔn. Ɛn wä na yɛn wee ɛn gat rɛn nɔ cikɛ wä ɛn ni̱n nya cɔl ji̱ mal pɛth ni ɛn thok ruɔ̱p ɛnan cäk ɛn näk ɛ rak. Nak ɛ naath ɔ kɛn. An ɛ da̱r ɛ näk ram kɛ raan Mayuam ɛn pan ɛ jɛ mëë wäk ram kɛ raan ruɔ̱p kɔn. Wa jieen ɛ piny jiɔ tɛth thok duɔ̱p ɛ rom ɛ nath ɛ ŋuan ɛmi ɛn bi kɛ ni mi kɛn ɛ yual ɛ pa yaŋ gac. Nɛy tin jäl kä nɛ ja̱l yɛn ti dhɔm ɛ kumɛ ɛ jäl ɛ mä i̱ caŋ caŋ ɛ thɔŋ ɛ wä gui̱n kä wä wee nuɔɔm ɛ ma a jäpnɛ. Tɔ̱rɔw tɔ̱rɔw wä nyin yɛn bar nɛy da̱rɛ wä nɛy dee rɛ kɛl kɛ wä rɔ bar wä rɔ leny ti ram thiec kɛn tɔ̱tɔ̱. Situation in ta̱nɛ thi̱n kɔn nɛy tin cual i̱ nuäärä ɛ situation mä jiääk mä jiääk mä leny tɔ̱ diaal ɔ kɛ jiääk. Banɛ ka̱n ŋä mä bëël ni rɔ, banɛ ka̱n mä kuëth ni family ni, banɛ ka̱n ŋä mä lɛl ni ŋu, banɛ päl ɛ gɔɔydɛ. Kɔn Facebook ɛmɛ nɛy ti ŋuan ci nɛy ti nyin ŋuan ci nɛy kɛ lar thi̱n. Ki nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ ruac kä ma bi hel thilɛ mɛ no̱ŋ ɛ kɔn la rep ɛ ni̱n kɔn la ga̱a̱ŋ ɛ lia̱a̱dan mi lia̱a̱dan wee bäk bɛ yɛrɛ mä kɛn a ruac kɛ Facebook. Kɔn tɔ diaal ɔ lar kɛ tɔ lar kɛ kä kɛn diaal thilɛ mɛ palkɛ. Te ŋot ɛmɛ bi na li̱w. Ɛnɔmɔ ɛ käthi tuɔɔk in min nɛɛnɛ kɛ a yio̱o̱t ɛn ɣöö nɛy tëë ca näk ɛ nɛy tëë ca cɔl ɛ ma päth. Kɛnɛ gaay wei kɛ ɣöö kɛn te gara̱a̱r ɛ wanɛ mɔ tɔ̱ te jiök ɛ naath ɛ biaakɛ kɛ ɣöö ba yɛ bä moc kɛ tha̱a̱ yi̱n. Kä cuɔ na wä na tetdiɛn. Min ben thi̱n nɛ kɔn ca kɔc nhɔɔni guɔ̱r ɛ kɛn. Ciɛ kɛ kɛn nɛ kɔn in diaal in kɔn ci näk thiaatdiɛn cɛ bi mɛ thuuk nath biɛl wi̱i̱ näk ɛ nath cuɔl jiääk näk ɛn gaar diaal in kɔn nath wur mɛ a cɔl riɛk ga̱a̱c ko̱o̱k dia̱ŋ näk kä yio̱o̱t kä jɔ̱ŋ leny. Kä nath kɔaŋ cuɔ raan lɛɛc ni tin kɔn ci näk thiaatdiɛn cɛ bi mɛ thuɔ̱k ɛnɔ cikɛ wä rɛy ɔ dɛl ɛ ŋuan in i̱ tekɛ raar. Kööp barkɛ rɔ̱ kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. Kɛ nath ma kal kuɔlä tin guɛc yɛn wanɛ mɔnä näk thiaatdiɛn ɛ Taban ji̱dɛn ɛn jɛn luäŋ kɛn ɛ tɔ̱ɔ̱c duël walɛ mɔ. Kööp kɛn ca wä mɛɛn ɛ guɔ̱r ti bi ka muɔ̱th thuɔ̱ɔ̱lä ti thiëë dee. Kä la wa̱a̱ raan nööŋ ba yo̱o̱ la̱th wi̱i̱ dee yi mi mɔ nɛɛkɛ thilɛ ta̱a̱ mat kɛ kɛ. Go̱o̱rkɛ ni ɣöö ba nɛn ɛ ŋak ɛ jɛn nɔn ɛ muth thuul ɛ dho̱l nuäärä. Ca naŋ dhɔr ɛmɔ. La käp ɛ lia̱a̱k ɛ li̱w ɛ nuäärä cuɔ̱ŋ ɛ wanɔ. La woc ji̱ rɛm ni kɔn la la̱r kɛ wanɔ kɛ ɣöö ɛ kumɛ jäl kɛɛl kɛ jɛ mɔ. Ram mi nööŋ ni puɔ̱nydɛ kärɔa wa kuac ni jɛ la ga̱a̱c ba bɛ division bɛ käp. Talɛ manä kɛ tekɛ ga̱a̱c ni köör ti naŋ kɛ köör ruacdɛ bɛ ni nhial lɛ kɛ puɔl naŋ mä jɔk. Mɔ ca lar ɛ puɔl naŋ mä jɔk bɛ lar kɛ ga̱a̱c jiec ɛ nɛy ti yakɛ läth nhiam la thuur ɛ thil kɛ talɛ mat mɛ dee lan ɣöö ko̱r cuŋ rɛy lɔkä dee lan ɣöö ca naan rɛy gan wäär jiɛɛ dee lan ɣöö ŋuc jiäk wanɛ mɛn ɛmɔ. Thilɛ. Ku la gua̱c ni raan puɔ̱nydɛ thilɛ jiec mi naŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ nɛy tin kɔn in ca käp kɛɛl kɛ jɛ ba wä kikä kam nɛ nath. Ba wä kikä kam nɛ nath ɣöö bi ɛ wula riaw riaw kɛ nɛɛk ɛ tɔ̱ bɛ yo̱ do̱th nyuur ɛ tuun di̱i̱t a moc pi̱i̱p kɛ ya lath jɔwdɛ guɛy kɛ nɛ nyuur ɛ tuth. Ba kä naan näk nhiamdɛ. Ma kal kuɔl ji̱ ram dee kɔn te ca la̱t rɛy lɔkä mëë cɛ wee guiy yɛ luɔtdiɛn. Mëë wee kä ŋäämɛ thokɛ ruacɛ kɛ wur mä ya cɔl ɛ puɔl naŋ mä jɔk. Wä kui̱ni puɔ̱nydɛ ya jiök jiök. Ti leŋ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin la luath ɛ naath. Kumɛ South Sudan mɛ ya lat bɛ wä kɛn wä mɛn bia lat kɛ lat ɔ. Gura lɔaacdɛ tuɔɔ bɛɛcdɛ ni amaliye mä te ji̱ kɛ ŋɛ̈ny. Ku thilɛ mi dee lɛl thilɛ jiec. Cuɛ jiɛn wɛɛ wä tɔ̱a̱c duel wal. Cɛ tuɔɔk kä Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱k kamɛ diɛn ɛn ɛ wä lony mëë ruacɛ kɛ ɣöö ɛn lɔw mɛn ɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi bia jiɛ thi̱n ɛ lɛl mëë wee gaak ɛ gaar kä ɣän kuäär. Cuɛ lɛl ɛ kuethni ɣän kuethni mëë kuethni ɛ Makal. Cuɛ lɔc ɛ jal yodun a wä duel wal. Ɛn täämɛ ya thala ma luɛt ya wä nyɔk geer kä Bɛntiw nyuakɛ jɛ läth rɛy lɔkä. Kɛ ɣöö bɛ dee bɛ nyɔk ka̱k wɛr wä nyɔk jiääm ɛ lo̱wɛ kɛ näk li̱w kɛ naath ba wä nyɔk tɔ̱ɔ̱c duel wal. Kɛ nööŋ kɛ nhiam puɔ̱ny ran ɛ cut ba bɛ kiɛɛr nhiam nath. Ba ŋɔak yo̱ lät kä tëëdɛ. Bikɛ yo̱ tëë gua̱a̱m ri̱i̱k dee run ɛ wuɔ̱thkiɛn. Ɛnɔmɔ ci nuɔ̱ɔ̱ri ca nɛn ɛ kɛn. Kɛ kɔn canɛ mɛn ɛ guɔ̱r go̱o̱r raan ɛ ɣöö bia moth thul mɛ ya liɛŋ ɛ tɛk ɛ gua̱a̱m mɛ thia̱ŋ kɛ guɔ̱r thi̱n bi nɛy diaal bikɛ riŋ thi̱n ma gɔ̱rä kuɛ jakä captain jaw nä kä Makadɛm jaw nä kä Liwä jaw nä kä Ray. Biɛn tha̱a̱ bi̱t kɛn ɛ wukil a rip kɛ ŋut tin kɔn in tɔ̱ŋ dee ku la waŋ köör ti la naŋ ɛ mam ri̱i̱n ba kä lo̱k. Go̱r ni go̱r dho̱r dho̱r bi raan ku la wä nyuur kä dhiapɛ. Ala wä ca jiök ko̱r naŋ ni. Ba talimat ba naŋ a ji̱ ko̱r ma la dhiëm a wɛɛl kɛnɛ captain kɛ ŋun kɛn naŋ ko̱r kɛn. Mi wa ti jiac jiac kuɔ la̱r kuɛ wä kuɛ wä guiy. Bɛ jiɛ bɛ yɛ leny ɛ tɔ diaal lɔ kä cakɛ la̱th ŋo̱o̱dɛ. Ciɛ kɛn jiɛ rɛm tin ca la̱r rɛy lɔkä cakɛ pua̱r wi̱i̱ ma kal kuɔl ɣän ma bo̱thɔl ma bo̱thɔl ɛ thil duɔ̱ɔ̱r jäl ɛ cɔk cɔk rɛy nath. Ca kɛn jiɛ rɛm tin diaal in kɔn ba yɛ lan i̱ ɣöö kɛ kɛn nuäärä. Ɛn gar ɛn ga yɛ naŋ ko̱r ɛŋa ɛ ma kal kuɔl ɣän ma bo̱thɔl kɛn tëë la̱r kɛ tëë kɔn. Raan ni inaŋ ni dee dut a ji̱ tɛɛr ti ŋäc yi ɣöö gakɛ thibilian ɛ ku di̱t yɛ guic di̱t ya wur mi gɔaa ciɛ bi ŋa̱c ɛ ɣöö ba i̱ lɔth. Kɛ ɣöö kɛ rɛy ti te rɛ pa̱nykiɛn thi̱n ci jiɛ ram tin kɔn in la̱r kɛ rɛy dhɔaaran ci ɣöö bi mɛ cuɔ̱ŋ. Kä ci ciötkiɛn kɛ nɛ kɔn in kɔn canɛ kɛ yo̱o̱ lo̱o̱n täämɛ. Mɛnɛ raan guiy jɛ di̱l yɛ guiy kɛ ɣöö bi yɛ guiy jɛ ram in naath. Kɛ ɣöö ca nööŋ ɛ ɣöö nööŋ jɛ kɛ thur ɛ baaŋ ɛ lɔcdɛ. Duth nɛ bɛ puɔ̱t rɛy i̱ canɛ ŋäc. A bä kiɛn ni nhiamdan manɛ yon nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n guɛy ni ɛ kɔn diaal ɛ war thɔrɛ ɣä la i̱ video. Mɛ a ɣɔn lar ɛ bakɔ cop in dhɔr ɛmɛ te mi biɛ gam. Ba ji̱ ram ba ku rakabu tëëdɛ ba wä rakabu wi̱i̱dɛ ba cieŋ cuath ba ma thɔrɛ pi̱i̱n ɛ guär ba ŋu lɛl kɛ tëëdɛ ɛ ram ɔ. Jɛn ɛ nyuur ɛ baaŋ yɛn ɛ gui̱i̱th thar jiaath nɛn ni pi̱i̱ kɛydɛ jɔwdɛ. Ciakɛ juɔc ni wan ni ɣän yakä juɔc. Mi wa wee ja̱l wee rɛy köör bakä jiäk gat diaal kɛn ti̱ti̱. Thɔrä ti̱ti̱. Yakä duac ŋua̱nɛ a ŋuɔ̱t kɛ thɔ̱kiɛn ni ŋua̱nɛ mi duun ti̱i̱t ɛnɛ. A yuɔr piny bu dee thar jiaath wanɛ a ŋuäk ɛ tɛm. Ŋa̱n na ŋuam riey yɛ ma kal kuɔl. Kä mɛ a näk ni na kä yio̱o̱dɛ kuäärɛ ŋa ɛ kuäärɛ ɛ biɛl wi̱i̱. Nɛ wut yɔl i̱ cuɔl ji̱ ɛ jɛn ma päth ri dhɔaar ɛmɔ. Kä yuac ram ɛ yio̱w thi̱n ŋa ma bo̱th dhɔl. Mɛ gat nuäärä. Mi luni ɣän dɔ̱ŋ nɛ a näk rɛ ɣän män a rep tɔk nyier ca lɛt di tɔ. Kɛ gat a pɛy ɛ jäpɛ di tɔ ma bo̱r dhɔl lɛ riɛmɔ. Kɛrɛ nɛn. Naath bia yɛ nhɔk wä ba yɛ bäc tɛn mi ba yɛ lɔɔth ba yɛ yäc ni piny bia ku la lɔɔth. Bi ŋuänydun ku la jiɛc jiɛc yɛn ni ɣöö dee ɣöö yɛ ŋuäc kɔn gaatkun kiɛ kä yɛ yɛn gaatkɔ tin cakɔ yɛ dap. Cakɔ ŋuänydun nhɔk thil yɛ ria̱k kulu kulu guɛl la jiac jiaak. Ca yɛ moc kɛ cien ti kɛrɛ la̱t ɛ yɛn. Lɔcdun nɔn yakɔ nɛn ɛ ɣöö leŋ wä la̱t ɛmɔ. Bakɔ yio̱w ɣä naath näk kɛ yɛn. Bɛy ɛ leny ɛ tɔ diaal ɔ kɛ bɛy. Nɔmɔ ɛ käth rɛwdɛ min dee nyɔk ɛ mär kɔn kä Facebook. Dee rɛwdɛ nɔ diɛn ra ciaŋ in ciaŋ kɔk kä Thudan. Thudan cɛ kɔc lar cäŋ i̱ ɛn ɣöö tɛkɛ mi ca lar thi̱n mi ya wä mar piny ɛ kuäär ji̱ nuɔɔp kɛnɛ kuäär cu mal ɛ wanɛ. Kɛ ɣöö ba nɛy ni ca̱a̱r ba kɛ naŋ dhɔriɛn ba nɛy ni lual in te kä ji̱ nu ba kɛ no̱o̱ŋ cu mal. Kɛ ɣöö kɛn ba maar rɔɔdɛ ba ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal in te wanɛ in te ti pa̱nyɛ. Kɛ ji̱ maar rɔɔdɛ kä kueth kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔp ɛ kɛn bi lun ɣöö bɛ gɔaa ɣöö ba kɛ naŋ ji̱ nu. Kum wɛ̈ɛ̈k wä cop kä Junub ya bi lɔ ruac bia biɛt a til. Bi ma rɔɔdɛ cu mal in tekä Junub. Min ruac kueth nɛy ni kɔn in tekä kuäär in wanɛ. Ba no̱o̱ŋ cɔɔr wä wä cop bia bä biɛt a til. Ram wä rɔ wä wien ni wa wä nɛn yɛ tɛ tet mi di̱i̱t ba la luaak. A käp a kumɛ ji̱ dhɔaar ɛmɛ ji̱ Junub mɛr kɛ ni kɛ. Kɛ ji̱ Junub thil kɛ pi̱th mɛ lar kɛ kɛn tin jiɛk kɛ kä ji̱ mal pɛth kɛ ti gɔw. Gɔw kɛ kumɛdiɛn, gɔw kɛ kɛ tëkdiɛn, gɔw kɛ kɛ ciandiɛn. Ya käp a kum thiaŋ a jak a wäär ya bä mam ni kɔ cieen kɛ wäär däär. Rɛy ɣɔm dur man kɛ thaar diɔ̱k bakä wa wäk a cieen diaal moc amɛn rɛy dhɔaar cärɛ mi tek a duut thi̱n. Kä tin luth raar in jiɛc kɛ thaar dhieec kɛ tin jiɛc kɛ thaar bäkɛl kɛ tin bi bɛ jiɛɛn kɛ thaar ŋuan. Thil ram i̱ ka̱c raar kɛn diaal, thil ram i̱ wä läätdɛ cäŋ i̱ kɛn diaal wä nɛy diaal go̱o̱k kɛ yom arba. Wä piɛr ria̱th ni kɛn diaal wiɛ biɛt a til rɛy wec kɛ liw ya moc käc kɛ diaal tɛth raar. Kɛ ɣöö tɛkɛ UN mɛ ya wä cuil ɛ naath pek ni ɣöö tɛ nɛy dee ya lät kä pathak ni ya kä naŋ bakɔ yua̱r kä UN, UN nɛy ɛ ɣöö rɛ nɛy kɔ ya naŋ ni ɣöö rɛ. Ji̱n wandiɛn ɛ ŋän ɛn ji̱ ŋa ɛ ŋän ma mun ji̱n wulani berɛ ban bä röm ni wanɛ mɛ. Bi gat mi yɔal ɛ mun la ruac mi te wanɛ mɔ bi jiɛɛn. Mɔ ji̱ ram mi lät kɛɛl kɛ UN min mɔ mun dum ɛ ya wä kuany ɛ te lät ɛ wanɛ. A A wä cuɔp lɛɛr ba kä wee kä gäthim a cɛrɛ gäthim cun a ja̱ni bi la yian a gäthin. Ba tin te pathaka näk ɛn tin te ŋuŋun ba wä ka̱m raar. Bi mɔ ya jiäth thil pathaka pay rɔɔdɛ ruëëc in ji̱ nuɔɔp ti thia̱a̱ ti mɔ. Ba kä ba luɔc jɔw. Bi mɔ ya lɛ miɛr thi̱n ya jiäth jäl a thaŋ thaŋ thil mɔ jäl yɛ ba wä kum ɛ yio̱w ti lɛm. Yio̱w ti thop omiɛ. Bi yuɔrɔ ni kɛ piny ba i̱ bɛ nyɔk käm raar ba i̱ la̱th ria̱a̱c ba i̱ nyɔk nööŋ naŋ ji̱n in Jinub. Bi wä nɛn in Jinub i̱ nyaŋ thok i̱ ŋäm tɛ thok yiëër guiy in i̱ yɛ guäk in ɛ nyin kɛ lɛp. Nyaŋ nyi luaal in cäŋ ɛ jɛn. Mi yual a buɔth. Mi tɛkɛ bi̱i̱ mi ɛ ŋa puɔ̱nydu yɛ ɣän bi̱i̱ mi te puɔ̱nydu mi kɔakä jɛ kɛ mi 1500 lɛ wä kɔakä 20. Bi tha̱a̱n ɛ tim kɛ ciöön jiötdɛ ni da̱ŋ rɛw ɛ jiötdɛ cu mal kɛ jiötdɛ Jinub mäni wä ci cuɔp ni kä dhɔr i̱ a cɔl ɛ diɛrɛ. Kɛ ciö 20 nɔ bi ɣä bɛ go̱r rɔ ran thok ba bɛ wanɛ bi jiö wä rɛ 20 ta̱a̱ wanɛ kɛn in go̱r wä dee wä kothi. Wä cuɔp wä kothi ɣɔw te ɣä ca bakɛ Jinub i̱ garɛ kun i̱ duɔth rɛy ka tuɔ̱m yɔrɛ garɛ yɛn ɛ wanɛ a wun ɛ cä ben ja̱a̱ŋ ɛ kööt. Bɛ tekɛ yom ni la̱rɛ ba inyɔ jäk ɛ kööt bi cop jɔk. Kä yɛ tɛmɛ ɛ ŋa̱c ji̱n ɛ wi̱i̱ ɣä tha̱c ni rɔ̱du riey yɛn ɛ gaat guɔ̱p yan inyɔ ri̱t. Ba yɛ bɛ nyɔ jäk ɛ muɔl ɛ ba yɛ luɔ̱c ni jɔk. Gaat ya kä naŋ ɛn thiaŋ ɛ jɛ kiɛn dhɔr mi yual ɛ ji̱ rëë pee tekɛ thi̱n cä kɛ ɣɔ̱k. Yuɔ but kɛ ɣä ruëë. Situation in ta̱nɛ thi̱n raar rɛy. Bɛ yɛ leny ɛ tɔ diaal ɔ. Ɛ wä mi wanɛ wä guic riaw riaw. Ma wanɛ wä bëël rɔ̱dan ci ŋa̱a̱n wä banɛ nam bianɛ gaak nɛ tɔ lɛɛr. Ci pal ɛ gɔn ɛ gɔaa kɛ lɔc kɛl. Ɛ wä bia ɛ ŋa̱c ɛ wä nɛmɛ tekɛ ca̱a̱p ɛ timɛ kɛ ca̱a̱p gua̱n jiäkni. Ɛ yɔ̱ɔ̱t mɛ a rial ɛ kä ɛn wä ba dueecni kɔn ɛ gua̱n jiäkni. Kä tetdɛ mɛ ka̱n ɛ Kuoth nɛ thiec ɛ gɔaa nɛn gua̱n jiäkni ya ɛ kɔk kä Jinub. Bɛ ŋot ɣä banɛ te ni cuc mɛ ta̱nɛ thi̱n nɔn tetdi. Ɛnɔmɔ ɛmɛ go̱o̱r ɣöö kɔn ciɛkɛ yɛn gaat diaal cɛ la lär. Ɛn ɣöö tɛkɛ gua̱a̱m mi diɛn ɛ bɛ lät thi̱n ɛn te di pa̱nyɛ yɛkɛ nɛy diaal in te pathaka na askariya palkɛ kɛ. Mɛ ya jiɛt ti pathaka ba i̱ päl. Malɛ mɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Michael malɛ mɛ gɔaa. Ba i̱ päl. Tɛmɛ diɛn ɛ bɛ rial kä mɛ kɔc la̱r yɛ mëëdan ɣöö go̱o̱r nɛn ɣöö diɛn ɛ bɛ rial kä rɛy wec ɛ ŋuanɛ. Mɛ ya contact dä mɛ ya ŋä yɔ̱r kä nɛy dee lim ŋä nɛy ni te thok duɔ̱ɔ̱p derɛ wä ɛ ŋuanɔ. Derɛ wä lät derɛ nɛ kun gaŋ. Derɛ wä a rɔth wudut. Mɛ ya kɔn dee wä Jinub dee kɔn ɛ cu mal ɛ bä ŋot dee mɛ tëknɛ. Ci gat kɔn dee lɛ cuuc kä ya kɔn dhal ɛ wä banɛ Jinub banɛ riɛkdɛ banɛ wä la̱r kɛɛl kɛ nɛ kɔn ɛ cuuc ɛ wani. Ɛnɔmɔ cäŋ ni ram kɛl ɛ jɛn ɛ cuɔ̱ŋ ɛ yɔ̱r kä ni dääri dan kɛr ni nyɔk. Kɛr ni duɔ̱ɔ̱r mi kɛr ɛ la̱r yɛn ji̱ kɛ̈ɛ̈n ɛ kɛr ɛ moc kɛ pek. Ca pek dee la la̱r kɛ nɛy ɣɔ̱kiɛn läth pek dee ni yɛn. Riɛk dhɔaaran nɛy ni dee moc pek kɛ kɔn. Ciö nɛy di bä gueth gölä. Kɔn in ta̱nɛ kɛ cu mal ɛ wanɛ canɛ kuec. Mɛ canɛ rial kä ɣöö bi yɛ dan cuɔ̱ŋ rɛl ɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ kɔn dee nɛ wä thok duɔ̱ɔ̱p tɔ dee nɛ nɛ kɔn in bäk dee nɛ cuɔ̱cdiɛn dee nɛ nɛn. Kä jɛ lap nhɔk ɣöö bɛ kɔn thalaw. Kuɛlɛ lo̱k kɔn kuɔn ni ɣöö pɛlnɛ pɛl in ci Jinub dä. Ɛn jɛn tɛ kɔn mäni ɛn gua̱a̱k ɛn tädi. Kä raan mi go̱r ni ɣöö bi riɛk woc wi̱i̱ guäth mi jiääk cäŋ thilɛ yio̱w ti jiääk thi̱n la muɔc ɣän ji̱ kɛ kɛn. Tha yi̱i̱ndu mi ro̱ŋ mi tekɛ mi yɛ mi kööp i̱ ɣä ca̱r bi no̱ŋ gaatku. Ba mat kɛ kɛn ɣän la̱k dhɔaar jɛ lap ni mi lät kä thi̱n. Amäni ɣöö canɛ tɛt lua̱ŋ yan ɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn yan ɛ woc. Tɔ rɛɛ ruac thi̱n yɛ ŋua̱a̱ŋ i̱ lɔcä lɛɛny. Kɛ ɣöö nɛɛnɛ kä jiäkä tin te kä Jinub mäni tin te kä cumal ɛ wanɛ bɛc kɛ ɣöö bɛc mi thil ɛ wanɛ. Ci nɛy te ya wä cuɔp lɛɛr ɛ yuk ɛn ya luɔc jɔw ɛn pan. Ci nɛy te i̱ thil pathakɔ ni ɣöö pathakɔ ni la duɔl ɣän ɣöö bakä duɔl bakä läth kiɛth. Ku läär lɛ ben kä nɛy te kɔn nɛy te kɛɛl kɛ yuk ɛn ɛn ɣöö ma läpä ni kun in tekɛ yɛn tädi. Yɛn nɛy te ŋa̱c rɔ yay lät pathakɔ ni yuk ɛn. Ci ma läpä ni kiɛn duɔth kɛ yɛ. Naŋ a biɛ wä thur. Bi ɣa̱ thilɛ dee ba̱ny cieŋ. Bi ma läpä duɔth kɛ ji̱ go̱o̱r tɛ kuël muɔ̱ny muɔ̱ny ta̱a̱ thi̱n ti ci mät kɛɛl kɛ kumɛ. Ti jäl kɛ nyinkiɛn muɔ̱ny muɔ̱ny mi a jiäk kɛn wanɛ ba yuth ba yuk kum. Mi wa yuk jiɛ ti ma läp. Wa yuk guiy. Ba i̱ päl. A thil dee jɛ kulɛ duɔth cäŋ. Ma läpä dee bi naŋ kɛɛl kɛ rɔ. Wa wä rɛ̈t ɛ kɛn ɣöö pathakɔ ni diaal ni kɔn cum ni ni ɣän yuɔr ɣän ɣä kiɛth ba jiöm min pathakɔ ɛ du. Bɛ thaak ɛ duth ba yuɔr kiɛth la guɛykɛ min te thi̱n la guɛykɛ ta̱a̱ riäkdɛ la tɛti. Yɛ mɔ ni ɛ tɛti ba yuɔr ɛ kiɛth. Ca thiäŋ ni cual da̱ŋ jɔk kɛ cual da̱ŋ ŋuan ti ji̱ niɛn ɛ ɣän tɔ̱ bɛ thaak ni. A rial tuuc duëël ni ba kä waŋ. I̱ te ma läp bikɛ wa̱i̱ni cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ji̱ ba i̱ wä ka̱m raar. Ya ma läp ni kun bia kä thuɔ̱r. Yɛn i̱ dee ŋa̱c rɔ la guɔ̱rä kä nuɔ̱r mal mi gɔaa. Ɛn wä bia la̱r mɔ bia ilɛ yɛn i̱ tia̱a̱ kɛ tumɛ wanɛ. Ya kɛ thaak ni kun ciö jiɛ. Ya ma läp ni kun bia thur rɔ bɛ ja̱l ji̱ pät pät ko̱r rɔ bɛ ma di̱i̱t kɛ ki̱th. Yɛn la gɔɔn ni bɛ ja̱l ji̱. Gua̱th wi̱i̱ wi̱i̱ läär dumɔ wa yo̱ thiec bi̱i̱ni bi ma läp du thop. Ba guiy ba i̱ päl. Wa ji̱ wä naŋ bi min te cäŋ na yɔ̱r ɣöö mɔ te cäŋ ba wä wɛ̈ɛ̈ ba cuɔ̱p ni ji̱ lɛɛr ji̱ wɛ̈ɛ̈r. Ɛmäni wee yɛl ɛ kɔ̱c. Ni̱n ti̱ti̱ tiɛɛr jälkun kɛ ma̱a̱th ɛnä cuɔr rɔ̱dun duul. Kɛ ɣöö mi wa yɛ wä nɛn ŋuan ɛ wanɛ ba yɛ naŋ. Wuɔ̱rkɛ naath kä ya gua̱a̱th ëëdan ëë la naŋ a yɛ thi̱n wanɛ mɛ ya gɛr naŋ a yɛn ɛ guic dɔ̱diɛn ba yɛ naŋ ni kui̱ yiëër. Mɛ ya yɛ bi lɛ wä cuɔp ɛ yuɛɛr. Wia wä ti̱em wia riath wä ti̱em wanɛ ba yɛ thɔr ya̱c ɣän pec ba yɛ naŋ ya wä. Ɛ jɛn in tuɔɔk nɔ min te thi̱n. Parɛ bä di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ɛ jɛn in tuɔɔk nɔ min te thi̱n. Ɛ ma läpä nɛ kun bia kä thur yɛ ja̱l kɛ yɛ ya kä thilɛ nɛ kiɛn ba̱ny rɛ ciɛ ta̱a̱n ɛ cäŋ. Bi thur dee bɛ ja̱l kɛ ji̱. Wee ji̱ lät ɛ guäth lät thi̱n ɔ. Cakɔ bi jiön i̱ yɛ wɛ̈ɛ̈ kɔn ji̱ nup thilɛ thääp thilɛ mi gɔaa mi ka̱m kɛ na thi̱n. Ji̱ kɛ̈ɛ̈n ni cuɔpä ni thok duɔ̱p a rɔ riet jɔw. Naŋɛ mi tëë ni wälɛ kä bi 300 ben jɔw run waŋ. Jɛn ta̱a̱ mi te thi̱n thok duɔ̱p ɛnɔ koc ci wä nyuur thilɛ mi cam kɛ kɛn. Thilɛ wä gua̱a̱th kɛ ji̱ nup jɛn tiɛm kɛ ni jɛ mɛ ba yɛ pär go̱l däär ba yɛ cɔl ba yɛ bɛ luäk ɛ UN. Mi wëë wä tuɔl. Ba go̱l yɛ ba yɛ dua̱c mac. Ma ciɛ ma yi tuɔɔk kä yio̱o̱dɔ. Tuɔɔk ɛ ŋuanɔ gua̱thni diaal te wi̱c te ji̱ nup thi̱n raŋ ni wec ŋuanɔ cuɛ räŋ wä dɛm gɔaa riɛkdɛ ni ɛn buɔth. Am ni̱i̱t ɛ gɔaa kä ma päth kɛ wal mi kä ma päth ni te thi̱n käp jɛ. Wɛ̈ɛ̈ ba yɛ wä lor. Ba yɛ moc kä kam thi̱n ba dääk kä yɛ. Ɛn wä luŋ ni kɛ niɛn kɛc niɛn thok wath ɛn kam thi̱n luäŋ niɛn kɛc kɛl ɔ bi cuɔp cäŋ ɛ tet wut. Ɛ ŋam kä kɛl ɛn thiaani run bia guiy yɛn ki̱li̱ thuk yɛn tul. Ɛ thuɔ̱k. Ɛmɔ lɛ bɛ yɛ da̱a̱p yiëënɛ kun ya ŋa puɔ̱nynɛ kun mi ti ɛ bi yɛn da̱a̱r ɛ bi kɛl wä ko̱r kɛ thuk. Ba kɔk ɛ thir ma gul. Kärɛ tekɛ UN. Nɔmɔ ta̱a̱ mi ta̱wä thi̱n rɛy ka tuɔ̱ɔ̱m ɛn wanɛ. Ɛn ni ɣöö thilɛ ŋu ɣöö thilɛ mɛ dee luäŋni kɛ go̱lä. Gɛr ɣöö bi pal kɔn ɛ gɔaa kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti dee rɔ bar kɛ lony kä dee rɔ piɛm kuay. Bar ɣɔn ɔ mëëdan ɛ jɛ riɛk ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Ɛ ɣɔn lɛ bɛ nyuur ɛn wanɛ. Ɛ ɣɔn rɔ bɛ nyɔk nyuur wi̱i̱ ma̱a̱c. Mi dee ni ɣöö Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Bɛ nɛɛkɛ tin te wanɛ bɛ kɛ jakä ga̱a̱ŋ kɛ. Kɛ ɣöö cikɛ bi lɛ wä riɛk kä ma cuc ma cuc nɛ kɔn thi̱n kɛ ji̱ nup tɔ. Mi nɛy ti ɛ ŋa̱a̱c ji̱ nup ba luäŋ ɛ kɛn bi Kuoth Nhial kɛ mi tɛɛr rɛydiɛn. Nɔmɔ ɛ käth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn in dee nyɔk ɛ mär kɔn kɛ ciaŋ ka tuɔ̱m. Dee ŋuandiɛn dee rath thul luɔk tëë kɔn tëë canɛ liŋ. Kä Doctor Riek Machar Teny Dhurgon Gon Jubɛ tɛ wany wany ɛn täämɛ. Tɛ ɣän ɛ ri lɛ jiɛɛn kɛ piny ni a Kiir wä jiök go̱o̱r kɛ ɣöö ba bi̱i̱du ɛ ba naŋ. Ɛn tëë te duey ria̱a̱c gat col mac. Kä te nɛy di yan ŋän te ti pa̱nyɛ te gat mac rɛ kiɛɛk nɛy di kut diɔ̱k kɛ kamɛ yun ɛ mi̱th bär naath ni wanɔ. Kɛ kɛ nɛy tɔ. Ci tuɔɔk ɛn Jubɛ ɛn wanɔ te ji̱ kɛ̈ɛ̈nɛ wany wany duŋ luɔ̱w. Gua̱ckɛ ni mëë tuɔɔk kɛ ɣöö ba lak ɛ lɛp mäni yom mɛ yiëë kɛn lëëlɛ. Thilɛ ka̱a̱th da̱ŋ rɛw ti ci ni mat kä ba lak ɛ ni tëë ya naŋ. Ɛ walɛ kɛn yom ji̱ mɛ nɛmɛ guɛc jɛ yɛ dee rɔ̱diɛn nyɔk nyuur. Ko̱mɛ ca lɛl kɛ yom kam tha cä ŋi̱i̱c kɛ na wä dhal. Ci luk ci argam ba la ci ka gööl. Ko̱ ruac ram mɔ kɛ ruacdɛ. Bi wä tɛt ta̱a̱ riäkdɛ go̱lä. Mi mät kɛnɛ ta̱a̱ riäk ëëdan jɔc ɛ ɣöö cak cak ɛ tin diaal in ca la̱t. Thilɛ mi ci gaat kɔn ɛ gul lɛl. Go̱rkɛ ni ɣöö ja̱ŋ mi tɛɛk ɛ power derɛ gaat kɔn riɔ̱r baaŋ. Ŋäcɛ ni ɣöö ba lɛl kɛ lä mum. Ci Kuoth Nhial ɛn ŋäc mëë nhɔk jɛ ɣöö kɛ nɛy ti wäk kɛ mal bɛ ɣa̱kdiɛn ɛ bɛ nyoth cɛ ŋäcɛ ni dan. Ɛn täämɛ ba lak ni mɛ ya wee liɛm kɛ kɛ guäth kɛl. Tɛɛkɛ ti ba bä nyɔk gɔ̱a̱r ɛn däär ɛmɛ kɛ ti gɔ̱a̱r kɛ ni ɛn cäŋ ëë tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ ti gɔ̱a̱r kɛ cäŋ ëë tuɔɔk ɣöö ba gat ma car käp kɛ ti ba bä gɔ̱r kɛ nuth ɛn däär ɔ. Ba lak kɛ muami kiɛ kɛ gathi la go̱o̱r ɛ ɣöö luk mɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ ku la dalil. Ba jiɛn ta̱a̱ riäkdɛ kɛl. Bi neen ɛmɔ ben bɛ bä lat ni ɛn näpthɛ the same thing ɛ ya lat ɛ gat rɛy pan. Bi neen ɛmɔ ben ɛmuɔlä bɛ bä lat ni ɛn the same thing ɛ ya lat ɛ gat rɛy caŋ i̱. Ɛn täämɛ kɛn ma kämɛ ni ti jiɛn na̱a̱n dhieec kiɛ jiɛn na̱a̱n ŋuan wi̱i̱ ɛ bädäk kiɛ jiɛn na̱a̱n dhieec pɛl ɛn. Kulu jälthä tɛkɛ ruacdɛ go̱lä. Kulu ca̱a̱t mɛ ci ben neen tɛkɛ neen dɛ go̱lä. Ci ɣä mät kɛɛl kɛn diaal warɛgak ni a wä ruɔm kɛ kɛ. Ba jiɛn ta̱a̱ riäkdiɛn cä rɔ liŋ. Yɛn nɛy ti luäk ɛ luk ɛ kɛn ɛ wi̱c yɛn lɛ̈ɛ̈ni thi̱n. Mɛ a wee nööŋ kɛ warɛgak ni kuakä lɛ bä ca̱a̱t. Ba bä lak ɛmɛ jiɛ. Ba bä lak ɛmɛ jiɛ go̱lä. Ba mɛ jiɛ tharɛ go̱l. Ba mɛ jiɛ tharɛ go̱l. Ɛn tëë ca naŋ South Africa tëë wa nööŋ kɛnɛ tëë ca bä go̱o̱r kä naath tëë wa ca jiäkä kɛ. Tekɛ kɛ däämä cä ɣän ɛ nhial ɣän ɛ piny ci ɣän rom. A wal tëë ya jiäk kä ji̱ ɣa̱mni tëë ka̱p kɛ naath kɛ tëë ca wä nööŋ ɛ raan South Africa, kɛ tëë ca wä nööŋ ɛ neen tëë bä kɛ Nathɛr guäth ko̱o̱r, kɛ tëë ca wä lat ɛ general tëë kɔn tëë kɛn ca wä mɛn ɛ nɛn. Gua̱ckɛ ɣän diaal thilɛ mɛ mät kɛ mɔ. Min lo̱o̱ nɛ kɔn yäŋ dumä kuɔ̱m kɛ te ti pa̱ny yɛ mɛ ti luaak ɔ thil kɛ duer mɛ dee lia̱a̱ cop kä thil kɛ duer mɛ dee thiec ji̱n cop mɛ dee kum ni kɛ. Ca ku mac ni kɛ kɛ ɣöö thil kɛ buɔ̱m, thil kɛ power. Kɔ ya nɛɛkiɛn thäc thɔru ca gaŋ raar rɛy wec. Ɛ jiɛn ɛ te ni jɛn thi̱n nɔn te ti pa̱ny ɛ thilɛ mɛ te thi̱n. Ca nyɔk ti yio̱c yom ji̱ mɛn walɛ ba gba̱a̱r ba kä lɛ la̱r kɔn ɛ gaat tin kɔn la la̱r kɛ jɛ. Kuecä mɔ ci tuɔɔk thi̱n ɔ mɛ ba la̱r thi̱n ɔ walɛ kɛ jɛ yom ji̱ mɛn walɛ mɛ ɔ. Mëë cäŋ ŋi̱i̱c cɛ wa̱a̱ gööl ya wee kua luk lɛ guic ɣöö luk kɛ ku thuɔ̱ɔ̱n te ti pa̱ny. Ci ku te ni ɛn muɔ̱cdiɛn compare kɛn tin kɛn ba lak ni tëë ca la̱r. Ko̱n nɛmɛ mɛ cɛ bä gua̱c kɛn ɛ mëë cäŋ ŋi̱i̱c cäŋ tëëkɛ thuɔ̱ɔ̱k ba bɛ jɛ ɛ kac ɛ cak cak. I̱ tëë diaal ɛ kɔn i̱ a lar ɛ ji̱ government i̱ ɣaa ka̱a̱cni ɣän diaal thilɛ mi rom. Kɛnɛ mɔ te neen ɔ ɣän neen dɛ kɛ ta̱a̱ riäkdɛ kɛ cäŋdɛ. Te neen ɔ ɣän neen dɛ kɛ ta̱a̱ riäkdɛ kɛ cäŋdɛ. Te neen ɔ ɣän neen dɛ kɛ ta̱a̱ riäkdɛ kɛ cäŋdɛ. Ɛ nyin pay 3 kɛ nyin pay 4 kɛ nyin pay 5, mäni nyin pay 6, mäni nyin pay 7, mäni nyin pay 9. Cikɛ mät kɛnɛ tëë cäŋ i̱ ɛ wi̱c gaat dhi̱i̱n ɛ yi̱i̱ guɛc ɣän kä cuäc thilɛ gua̱a̱p wä naath thi̱n. Ku thilɛ mät i̱ rɔɔdɛ kum. Ɛ mi̱i̱diɛn ba kulɛ bɛ jiɛm a thuɔ̱ɔ̱k. Ba kulɛ bɛ jiɛn i̱ tëë ya wä nööŋ kä South Africa yɛ da̱a̱ thuɔ̱ɔ̱k. Kiɛ ba kulɛ bɛ jiɛn i̱ tëë lɛp kɛnɛ luk ciɛ te thuɔ̱ɔ̱k. Kiɛ ba kulɛ jiɛn i̱ tëë kɔn tëë nööŋ kɛ raar gueth köör ɛ neen tɔ da̱a̱ thuɔ̱ɔ̱k tɔ. I̱ luk däk piny a jiɛn i̱ päl ɛ cɔk. Bi mɔ te thi̱n ɛ banɛ lɛ bä liŋ ɛ walɛ kɛ lɛt ɛ ba lɛt ɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nhɔakä ɛn ɣöö banɛ bɛ ciɛɛr kɛɛl kɔn ɛ yɛ kɛn wär mal mi gɔaa kɛ thiaŋ ɣɔaa kä Khartoum. Nyuɔ̱th köör thil ŋä duɔɔr thi̱n ba kä lar ni la lar kɛ duun ɣöö ay ɣöö wee gɔaa rɛy lɔkä. Min te thi̱n lath a keerɛ dee ra pärɛ rɛy dhi̱ŋ ta̱wä thi̱n kiɛ ta̱a̱ thi̱n kɛn wär mal mi gɔaa kɔn nɛy da̱ŋ diɔ̱k nɛ ŋuan tɔ ca lat tɔ. Nuääri tin kɔn in tekä ji̱ dhi̱i̱r ɛmɛ na̱a̱ŋ gil. Ɛ kɛn bikɛ duɔl ɛn walɛ ca ŋä jiɔn in ɛmɛ wi̱i̱ wä la nyɛ yɔɔ bikɛ bɛ cɔl. Kɛ ɣöö dee contact ji̱ Nyirɔal tin ca juɔc Kiir dee ɛ jakä kamɛ yɛ kɛ mä tɛmɛ ya jiɛɛk kɛn dee ɛ jakä ji̱ Nyirɔal. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn te moc kɛ muɔc yi̱i̱ te ta̱nɛ rɛy Khartoum kɛɛl ɛ wanɛ ɛn ɣöö ta̱nɛ kɛ pärɛ rɛy dhi̱ŋ näk yɛn kua̱r lɔɔkä. Amäni yɛn kua̱r nuäärä tin tia̱a̱ thi̱n tin guɛc jiɛn ɣöö bia lɔw luäk. Derɛ gɔaa ɛn ɣöö contact ji̱ Nyirɔal tëë ci da̱k tëë a juɔc Kiir. Jɛn a ŋäc wanɛ ɛn te ti pa̱ny. Bɛ gɔaa ɣän ɣöö mi wee wä te ram go̱o̱r jɛ mɛ jɛn te mi ɛ jiɛ. Kä derɛ thop gal lɔɔkä tin cuc guäth kä ka wa̱a̱ in ɛ ben kakä ni moc ti moc muɔ̱ɔ̱ny dee wä go̱rä kɛ kä cual ɛ lɛɛr ɛ lar kɛ liɛp kɛ cok kɛ tɛɛl kɛ ciɛ nath mi banɛ luäŋ. Canɛ bi luäŋ kɛ luäŋ ɛ ni ɣöö mɛ tɔɔt ɛ cia jiɛ ɔ ba wä cuäc ni thok gan lɛɛr. Ba wä thölä kä pi̱ ba wä kär kä kɛ. Bi wathadiɛn mɛ yɛmä wee piny amäth. Bi wathadiɛn mɛ yɛmä wee piny amäth amäni ɣöö ji̱ UN kɛ UN general ɛ copɛ rɛy lɔkä jɛn ɛ gɔ̱r naath ni bɛ kɛ no̱ŋ ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny. Ani ɣöö kɔn ji̱ Khartoum yɛn nɛy diaal ɛ kɔn te ɛ jiök kɛ thaar diɔ̱k banɛ ben jiɛ. Bɛ gɔaa ɛn ɣöö banɛ pärɛ rɛy dhi̱ŋ ɛ go̱o̱r nɛ ɣöö banɛ luäk ni lɔw banɛ bɛ la̱t. Wäk ni kä ji̱n muth ɛ wäth biɛl puɔ̱r. Go̱o̱rɛ jɛ go̱o̱rɛ ji̱n thɛɛp lɔkä min te wanɛ. Bɛ gɔaa ɣän ɣöö bi ruac kɛ naath gal lɔkä.